Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV. Ɛn walɛ cäŋ 23 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Ban lɛr ɛmɛ, ban jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ala kɛm Kakuma mɛn ti rɛy wec kä Kenya, Kakuma kɛm, ca lat ni wä ci naath diaal kɔn ti la refugees ɛn wi̱ni, cikɛ ben wi̱i̱ car ɛn walɛ, kɛ kui̱ kä ɣöö ca lat ni wä ca luäk ɛ dan la ka̱m kɛ kɛ, ca jɛ ŋok kiɛ ca jɛ gɛk. Ɛn täämɛ ɛn walɛ, ci kɛn ca̱ri diaal, ci kɛn kɛ gɛk, ca̱r ɛn kɔn ɛ jiɛn rɛy wec kä Kakuma tin wä wi̱i̱ni ti go̱o̱l, ɛ jɛn ban lɛr mɛ ban liŋ kɛ kui̱dɛ. Ɛ nyɔk, ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛy diaal kɔn ti la ji̱ UNHCR kiɛ nath kɔn ŋuɔ̱n kɛ luäk ala ji̱ UN. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn ɛ ŋok. Ɛn täämɛ ti na rɛy cuc kä Kakuma. Ban jɛ kulɛ guic kä thurun kɛ ti̱ti̱ cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Ci kɛn juaac ci kɛn kɛ waŋ kä ci kɛn do̱l ci kɛn kɛ lath wi̱i̱ car. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ci lɔcdiɛn tɛth kɛ mi naan ca lät kä kɛ kä kɛm Kakuma kä Kenya. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱, dee kɛn kula cu guäth ni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thäcnɛ wanɛ mɔ, ca lat ni ɣöö ci refugees nɛy ti kɔn la ji̱ South Sudan diaal tin te rɛy wec kä Kakuma kä Kenya ɛn wi̱ni, cikɛ dup diaal ci kɛn kɛ gɛk rɛy Kakuma. Kɛn dup tin kɔn jiɛn kä Kakuma, ci kɛn kɛ gɛk kɛ ɣöö ca mi̱thdiɛn kiɛ luäk ɛ dan la ka̱m kɛ kɛ, ji̱ UNHCR kiɛ United Nations tin kɔn la kuän ŋun la kɛn ka thup rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ ɣöö cɛ kuän cɛ jɛ ŋok, ci kɛn dup ci kɛn ɛ gɛk kɛ jɛ. Ca lat ni nɛn, ca lat ni ɣöö ci kɛn pek mi cuɔp kɛ 50%, ala 50%. 50%, ci kɛn kɛ ŋok kä kuän nan la thup kɛ rɛy wec kä Kakuma kɛm. Mi la ka̱m kɛ South Sudanese kiɛ ji̱ South Sudan kɔn te rɛy wec kä kɛm ɛn wi̱ni. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛ nath in kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni, ca jɛ kuɛn bia kɛɛl ɛ wut mi cɔal kɛ Kawai Nyaŋ, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn a lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Kawai Nyaŋ Wi̱i̱w, ram kɛl mi te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Kakuma, min te gua̱thdan tuɔɔk riɛk ɛmɔ tuɔɔk ɛ thi̱n. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ kä thur di yɛn ɛn ɣöö ci refugee diaal tin te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Kakuma kɛm cikɛ wä wi̱i̱ car. Cikɛ Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn, cikɛ wä thi̱n mɛni Ja̱a̱ŋ, do̱r diaal in kɔ̱kiɛn tin la do̱r South Sudan diaal, cikɛ wä wi̱i̱ car, kɛ ɣöö ci UNHCR ci kɛn kuän ci kɛn ɛ ŋok kiɛ pek dan la ŋun kɛ, kä ci kɛn ŋun 50% mɛ ci ji̱ kɛm kɛ diaal cikɛ dee luäŋ. Ŋun duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn ŋuɔk kɛ jɛ ŋot ɛ ka̱n ɛn ŋa̱c. Iɛ duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn kiɛ ŋum cɔɔr ɛ la̱a̱t thilɛ ram ŋäcɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p gɛk kɛn kɛ ɣöö ca mi̱eth ca jɛ ŋok. Ci nɛy diaal tin cieŋ kä Kakuma, kɛ tet UNHCR kiɛ United Nation, ci kɛ ruac lat ɛn ɣöö ca mi̱eth ca jɛ ŋok. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛy lo̱k ɛmɛ naan ca lat ɛ ji̱ UNHCR. Lat kɛn ɛn ɣöö ci mi̱eth ɛmɔ bi ro̱ŋ kɛ kɛ, ala kuɛn ɛn dan dee ka̱m kɛ cɛ bi ro̱ŋ kɛ kɛ, ala 50% kiɛ 50% ɛn dan ŋun kɛ. Kɛ ɣöö ca pek mi cuɔp kɛ 50% ca jɛ ŋok, nyuɔth jɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kuɛn ɛmɔ cɛ bi ro̱ŋ. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy ɛ lo̱k, kɛ ɣöö ɛn mɛn dan ba ŋun kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Kä ca ŋuɔ̱k ni pek mi di̱i̱t kä kuɛn ɛn dan dee kulɛ ka̱m kɛ. Kɛn bi naath cuuc ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö nɔ cu kɛn nɛy diaal kɔn ti la refugee kiɛ nɛy ti kɔn in ca däk rɛy wi̱i̱ni ti gööl kiɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Cu kɛn cu mat ɛn ɣöö bi kɛn wi̱i̱ car kä bikɛ kac bi kɛn la̱r, kɛ ɣöö bi kɛn ɣä lat wi̱i̱ car ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ UNHCR ci mi gɔaa. Ci kɛn dup diaal ci kɛn kɛ gɛk ca lat ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p kam Kenya ca jɛ gɛk ɛ kɛn. Kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cɔali Kalobeyei min wä kä Lokichokio, ci kɛn ɛ gɛk bä kiɛ ci kɛn ɛ ŋok ɛn ɣöö ci naath wä kɛ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmi. Kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi thɔr biɛl bikɛ ja̱l, ci kɛn dup diaal ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ gɛk. Ca jɛ lat ɛn ɣöö ji̱ riɛkdan ci rɔ la̱a̱t ɛn walɛ rɛy wec kä Kakuma kɛm kɛ thil mi̱eth naan ɛn ca lat ɛn ɣöö ci mi̱eth ca jɛ ŋok ɛ UNHCR ɛn te rɛy wec kä Kenya. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ŋok ɛ jɛ ka̱n ɛ ŋa̱c duundɛ ɣöö ca kuän ca jɛ ŋok kä 50% kiɛ 50% ɛn naan ca ŋok. Nyuɔth jɛ gɔaa ɛn ɣöö ca kuän kɛɛliw ca jɛ ŋok kä naath ŋuɔ̱n kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan ɛn dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ Kakuma kɛm. Ɛn ti nɛy diaal thi̱n Nuääri, Ja̱a̱ŋ kɛnɛ do̱r diaal kɔ̱kiɛn kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni kä kɛm ɛmɔ. Ci kɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k cikɛ cu wä wi̱i̱ car, kɛn ci kuän cɛ bi ro̱ŋ, Kɛ kui̱c ɛmɔ bi nɛ nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö mɛn ca lat UNHCR ci mi gɔaa kiɛ United Nation kiɛ UN. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di kɔl iŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɣöö ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr mɛ dee ci bi guäth tin kɔ̱kiɛn kɔn, tin go̱r kɔn ɣöö dee lɛr mɛ dee wä thi̱n, kɛ thuŋ nɛn ti nath. Ɛ jɛn dan di kɔl iŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.